XMA 17. Best Xitsonga Most Popular Song. Ku vhota eka xiyenge xo sungula xa Most Popular Song, rhumela rito risimu na letere ra nqambi leyi u langaka yona, ku nga RISIMU, eka 45859. SMS i R1.50, ta mahala a ti tirhi. Ku phikizana lava landzelaka: A. Danki Vakokwana, Cool B na Xisomisana. Kume munhu wa la gangeni, dangi vakokwane yan'wana. B. Munhu wa munhu, Xongi. Munhu wa wena u na munhu wa yena. Ahe, munhu wa munhu. C. Vamaseve, Dr Sophie. Ni ri mi va vonile va masewa, masewa mi va vonile va masewa. D. Mana Vafana, DJ Happy featuring Shama Khombo. E. Dali, J John. F. Feelings, Nomonde Roger. G. Dobongwa, San Glenn. Va tlange ngopfu hi mina, vana va vona a ni hambani, va bebula vanhu phemela xinkwa. H. Akuna tlhari, Themba Nyati. I. Ndzelekano, Dr Sithole. J. Pfulani Rivala, DJ Mfundhisi. Se ti-champion ti fikile, hi la ku teka ntlangu. Ku vhota eka xiyenge lexi swa pfala hi 28 October 2022. Kasi top 5 yi ta tivisiwa hi 29 October 2022. Vhota ko talatala hi laha u rhandzaka ha kona. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Vunanga i vutomi. #XMA17.